អំពីនយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនតើដោយពាក្យចាំរ៉ានដូចគេនិយាយថាលោកហ៊ុនម៉ាណែតឡើងជំនួសបន្តមែនអត់ខ្ញុំអរគុណខ្ញុំបិទវិញណាឥឡូវអាត្មាកែខៃសម្រួលបន្តិចរឿងអ្នកណាសម្រាប់ធ្វើការឬចុះទៅហើយអ្នកណាឡើងវិញអត់មានការធានាច្បាស់លាស់ទេអ្វីដែលខ្ញុំបានឮនោះក៏ដូចតែអាត្មាបានឮអ្វីដែលខ្ញុំសង្ស័យគិតប្រមាណទុំក៏ដូចតែអាត្មាប្រមាណដែរប៉ុន្តែគ្មានភាពច្បាស់លាស់ទេសម្រួលបែបហ្នឹងមិនមែនជាសំណួរយោបាយទេតែបើត្រូវសួរយោបាយគេនិយាយពីដំណោះស្រាយរបស់ស្រុកទេហើយការឡើងកាន់តំណែងជំនួសគ្នាក្នុងគណៈបកហ្នឹងវាពុំទាន់រាប់ថាជាកិច្ចការនយោបាយទេព្រោះកិច្ចការនយោបាយជាប់ដោយប្រយោជន៍របស់មហាជនគណៈបកមួយដែលមិនទាន់កាន់អំណាចទេតែបើត្រូវចង់និយាយឲ្យស្រួលស្ដាប់ថាគណៈបកមិនមែនជាតួរដ្ឋាភិបាលទេញោមលុះតែគណៈបកហ្នឹងជាប់ឆ្នោតទើបជាតួរដ្ឋាភិបាលសូម្បីតែគណៈបកដែលជាប់ឆ្នោតហើយក៏ដោយប៉ុន្តែមិនជារដ្ឋាភិបាលទៀតទេប្រសិនបើផុតអាណត្តិពួកផុតអាណត្តិទៅវាតាមច្បាប់ខ្មែរយើងទៅផុតអាណត្តិ5ឆ្នាំលែងនៅរបស់ឆ្នោតថាថ្មីដូច្នេះគណៈបកដែលគេជាប់ឆ្នោតហើយក៏ដោយពួកគេនៅតែរក្សាបករបស់គេទុកយ៉ាងហើយនៅក្នុងពេលនោះវាអាចផ្លាស់ប្ដូររចនាសម្ព័ន្ធរបស់គេឡើងចុះយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចវាមិនមែនជាកិច្ចការរបស់ជាតិទេវាជាកិច្ចការរបស់បកឯងលោកតាជាប់ឆ្នោតសាទៀតចាប់ដើមធ្វើការបានយើងហៅថាកិច្ចការរបស់ជាតិអញ្ចឹងវាមិនមែនជាសំណួរយោបាយទេហើយអាត្មាឆ្លើយយ៉ាងខ្លីទៅថាវាគ្មានការប៉ះប្រមាណអីច្បាស់លាស់ទេដូចតែគ្នាហ្នឹងអាត្មាលើកដូចតែយោងខ្ញុំលើកដូចតែគ្នាឥឡូវចេះណាចាត់ទុកថាពុំមានអីសួរនាំទេអាត្មាលើកប្រធានបទឲ្យខ្ញុំស្ដាប់ខ្ញុំមុននឹងនិយាយពីប្រធានបទដែលអាត្មាបានសរសេរខ្ញុំមើលហ្នឹងសូមលើករឿងមាននៅក្នុងសម័យពីបុរាណកាលមកបន្តិចដែលនៅក្នុងកពីមង្គលសូត្រហ្នឹងក៏មានដែរញោមដែលទិញសភៅបានហើយមានពេលទៅនេះក៏អាចណាទោះបីថារឿងអ្វីដែលថ្មលើកឡើងហ្នឹងវាដូចជាបដិហាបន្តិចប៉ុន្តែដែលសំខាន់ត្រង់កតិក្នុងរឿងហ្នឹងគេចង់និយាយថាម៉េចពេលដែលលោកបានពណ៌នាពេលដែលព្រះរហន្តលោកពណ៌នាអំពីរឿងរ៉ាវនៃការសេពគប់បុគ្គលពេលហ្នឹងវានាំឲ្យអន្តរាយយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចលោកក៏បានលើករឿងមួយលើកអំពីប្រវត្តិអតីតកាលយូរលង់មកថាធ្លាប់មានកូនសេកសត្វសេកខ្ញុំស្គាល់ណាសត្វសេកសត្វសេកពីរក្បាលហ្នឹងវានៅលើចុងឈើហើយដល់ពេលមេសេកហ្នឹងវាហើរទៅរកចំណីបាត់ទៅគឺខ្យល់បក់បោកទៅមកទៅវាខ្ចាត់គ្នាវាខ្ចាត់តែកូនសេកដែលមិនទាន់ដោះស្លាប់ធ្លាក់រត់រាយទៅហើយត្រូវបានគេរើសយកទៅចិញ្ចឹមសេកមួយហ្នឹងត្រូវបានតបោះដែលនៅជើងព្រៃគាត់រកទៅចិញ្ចឹមឯកូនសេកមួយទៀតមានស្លាបក់ល្មមៗវាតាទៀះហួសពីកន្លែងហ្នឹងគឺធ្លាក់ក្នុងហ្វូងចោលហើយចោលក៏បានដាក់ឈ្មោះឲ្យទៅដាក់ឈ្មោះកូនសេកដែលធ្លាក់នៅក្បែរលំពេងដើររបស់ខ្លួនដាក់ឈ្មោះថាសតិគុម្ពៈឯកូនសេកដែលតបោះយកទៅចិញ្ចឹមដាក់ឈ្មោះបបកៈខ្ញុំមើលសត្វដេរឆានសោះណាសត្វដេរឆានពេលដែលវារស់នៅជាមួយនឹងសង្គមដែលបង្ហាញអំពីអិរិយាបថដល់វាបែបណាវាក៏คล้ายជាតួខ្លួនសង្គមនោះដែរអើពីនោះអាត្មាចង់និយាយថាម៉េចចង់និយាយថាពេលដែលវាធ្លាក់ចុះតាណាវាដោះតាណាវាចម្រើនតាណាអាបរិបត្តិជុំវិញវានឹងមានរឹកវាយ៉ាងម៉េចខ្លួនវាហើយនឹងសង្គមនោះគឺតែមួយហ្មងគឺថាវាដូចសង្គមវាចឹងវាបង្រៀនទៅចឹងវាអត់មានអិសរៈខ្លួនឯងថាវាត្រូវបត់ទៅណាទេបានលើកឧបមាចេះឧបមាថាដូចកូនត្រីដែលវាហែលជាមួយទឹកជ្រោះខ្ញុំដែរទៅលេងភ្នំឃើញកូនត្រីដែលវាហែលជាមួយទឹកអូរទឹកហូរតាមជ្រោះដែរស្្វៃបើវាចេះបក់កន្ទុយវាបក់ប្រុយវាកិច្ចឆ្វេងកិច្ចស្ដាំមែនប៉ុន្តែកូនត្រីហ្នឹងអត់មានកម្លាំងដើម្បីបញ្ច្រាស់ទឹកបានទេអត់មានឡើងលើវិញបានទេមានតែបដោយមានតែហែលបដោយទឹកមិនអាចឡើងប្រច្រាស់ទៅវិញបានទេប្រច្រាស់ឡើងលើមាត់បានទេប្លែងពុះពុះវាមិនឈ្នះកម្លាំងទឹកនៅពេលដែលវាខំហែលទៅតាមទឹកហ្នឹងវាមិនទទួលស្គាល់ថាខ្លួនវាហ្នឹងទៅដោយសារទឹកទេព្រោះ
rồi hạt ấy rồi với bạn bảo của tôi đi băng trái này vì cách quên cách làm như này vì vô thật luôn với group crom luôn địa bạn vẫn tay thiệt bất này này bao dương mơ tới con trai đi cứ tới tạm lại chẳng tập nó rừng và trang mũi mình lại khác thì rơi đòi trang lấy cầm nào sát đó bởi lẽ tôi non bà để bỏ sẵn cùng bẹp ná luôn viên nó sẵn cùng cứ tầm mùi viên tới chỉnh cho mày nhưng mà ta sẽ để chán nó được đó về con xây đến nơi dùng môi tay xây lưu ta sổ thua ra tầng này ta bòi xây dây vừa đường ba na mình ngầm lạp mình lùa xài mê ta dây bị ai ập hay ấy vì sẵn để chán mến bên viên dù dù tôi bị khai lại được viên đôi tay xây à, sẵn nó có chuyện dây bỏ có chuyện thì chạy chạy tạm nó ham ngầm lạp ham lùa cứ chạy nhá nhưng mà xây cho vì kiện chậm đào dây mặn mặn thì để việc khởi động bỏ xây nâng vừa đặc biệt và để sàn thả lại cho mỗi nhiều chẳng mấy cái thứ trong này với hai tôi đẹp đẹp cái thứ hai cái phật tật phật ấy đâu thưa tôi được luôn biết được mà nó mà đi chẳng hạn ai còn xây mùi tiết đây là lẽ tới con ông dùng nòng vòng cháu viết đặc biệt được cháu trong này số thảo viên miên chẳng phải được thảo viên tới xây đi cháu thôi bảo bọt chúng mình luôn biết lọc bằng này mắc cháu mà rồi rụng hiệp cháu lên cháu đây cháu cả bằng hàng cháu hạt thọ của cháu group yang cứ chia xa là thiệt bọc chào đối với số thao viên trang chưa được này hai viên mình đang đăng thật luôn viên tới chuyển trọng viên mình đăng thật luôn viên cuộc biên chỉ mới xây mình đăng phòng nhung chưa được cứ thao viên cán mất viên tới tài chẳng mỏng viên mình đăng thật luôn viên trang trên xây mình đăng thì viên mình đăng trên tạm mạch hai viên mình đăng mình cũng là thằng anh trang xây mình đăng này group yang cứ chỉ viên mỏng à bà để bọt trong bình dương nơi nó bà để bọt nát bà để bọt nâng nâng thơ dương ngày tới chỉ bà viên tầm nó thiết chẳng cũng đó là miền sát nam mùi đầy ruột nhầm phi xâm nành bà đi bọt cùng mấy thay mũi vừa đi chia nơi đại nó có cái bài nó thu bàn trà lại phong tư của biệt bởi từ lên nhà là bài bánh sát sẽ bánh bánh tư bánh mơ hot người với bọn châu tư cao đam chư cái bài lại chào nữ à, sát nó về hai cho bài tư cho bài mỗi khi vừa đi chia nó mới sai nó sát sẽ người ta cứ vô đai vô lông bên lòn dòng biết lạp xâm lạp viên tên nhóm lạp xâm lạp thì chỉ còn nhẹ phàn nà cái máu cái con mưa đấy tội nên lừa đưa âm chơi đó trong xâm lạp ấy có trẻ song say phải lại mì lưỡi đá trên vì tân năng tới từ châu lại xây nữa khơi như xây mà rẻ tẹ khơi xây muốn tiền mà rẻ tẹ con được nấc chứ ngon rồi chứ nữa ta thấy và phê sụ sạt để tràn cụ vị chiến dằng sọ cục công miền so miền khmer rồi đấy đang khâu đang tơi đấy nhưng mà rương đó ở bên đây mà lực rương đừng mất trong tầm gì nhưng mới sạn đề chán bởi sao thì dương dịp hệ ta sạn đề chán này na viên từ miền bành nhai na chị bài anh trai thả nè nè ni ni lọ nè nè cọ nè ni so ni khám ứ ni cua riêng sâu ni cua riêng đề ni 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 tổ ni côn sạn đề chán viên từ chạy chẳng hạn nè anh ni sa là ni tiền này mới chạy chạy chẳng ót thì chúng ót mong chúng thay ót rõ nè cứ ót mong còn là hè đấy tụi bây giờ ót trong cái đấy còn hè đấy bạn bị bỏ từ nhóm bạn thả bạn để bỏ thành công với mẹ tập cô lừa viên viên nâng khai chia ở vây đại viên nơi chìm mùi viên nơi chìm mùi nâng sẽ nhớ nhớ viên nâng khai chia vây mày nhưng mà trong cái đấy dùng khăn á côn nhóm á mình mấy nhóm bậc cao mà mẹ ok khác ót còn vô là bài ót là bố là cao cũng côn nhưng bậc cô lại côn bao nhóm từ lừa đây nè xin nâng rõ thôi chẳng mưa côn nó thông tới anh đôi mẹ ấy ở đây mẹ ơi thế nhung tao na cho coi thôi mong tụi bay phát tự đo nhung rồi đây để ra hệ đấy bị để tham ăn dây nó thả việt tơ tần na nhấp tơ tần na nhớ à tần đông ai đừng vừa điền viện đôi biển cái hai thả ở tập bốn đấy bạn ấy bọt xong bây giờ sạc để cha đấy miền mình đang sạc ca miền vô thì sao miền bành nhà ấy tự bay chạy miền ấy cua chấm nam cua son thì than cua hình sâu đó miền chạy bay chạy chẳng phóng công tật tơ nhọn đá đồ từ dòng bàn đấy cho tôi ro mà đúng đại miền chặt chẽ bảy chạy chỉ việc thị tiền đó là về giống cọ bọt được tạm đóng đây là những rương đại tham lược lao nữa có đó là cho bằng hai chấm nội chế bằng hai chấm nội cho bạn bạn cất thả về na đây là play chặt bỏ dương châu từ sẽ cục từng ai từ tàu mà can từ kỵ cầu cho mùi nữa rom bẹp ná viên đường cột chặt nắng ơi tới chị bạc đồng hồi nhiều người ta chặt ra bọc côn xây thằng phi đường mướt tụi bây ta không biết sạch tệ và nhà lì lòm vào đó
còn tập về việc tập tiếc chỉ mui thằng rom đây hàng cài đây là xây ao màu hay nó cầm chòi móc tìm bằng phốt với khai chuyện không mui cài thì chuyện thắng mui cài thì chuyện bị tà mui cài thì chơi được bia tuần lớn mui cài thì chơi được bia xả bị xả càng sẽ cục cầm rõ chứ nhé là nhưng cầm rõ chứ nhé nó sẽ cố mà nó coi nhắc này còn không ai chơi nữa này nhôm nhôm cài ra cho nhôm lại nhân họ ở từ nơi bị bỏ được tiền đặc biệt với đời rộng nhé cài đến sâu bảo biết chất cũng đất bảo biết có đôi tà rộng này câu nó rộng nó áp này so nó nhôm nhôm cài nó bỏ nhôm chủ liên hoặc mai mà đã cái này chấm nửa rộng nhé đội nhỉ cho mong à thần nắng ban tha tư tinh thần này chung và chung vô đặt luôn ai chìm nụ lo mà ở anh chị mà ở còn bá tập hai câu nói câu nó thông tơ đôi nhung tì tần na coi ai bắt tôi mong cô tôi chặt à anh chầm câu nào bà cả câu nó sót viêm tôi anh xong câu nó tây na này nhớ mặt đấng thằng mấy viên đây là ná viên tây chó ấy ở tập bộ này thằng cô nó việc khăn cùng tha là đồng mà nó sát trong số bảy đại chưa cái đại bị đồng tân na cái đại cái này bị chữ yết được đồng bài chữ yết cái này sạt lá bị đồng bài sạt lá nơi cái đại ngày cái đại bị đồng bài clay từ chạ rừng mòm nơi cái này thì chạy bị lụt về cái này chữ yết cái này mò bị đồng vị tam mò cái này sạt lá bị đồng tròn cười nhỉ việc kia bật ca lơ công ty chấm nói nâng máu cứ tham gia trong tiền từ khi nó có thể nó bọt bỏ dưỡng đây mà bạn đã tha ca tục cắt cho mùi nâng chôn tiền nâng và ca tìm mũi tam có thể của đất nát cứ ca đồng đi thật thể nhục ở lấy dưới một bộ kiện toàn này mà xong pra bị mùi tha bữa tham vật tới biến đạn na mũi cho chân bữa trọt thì nhóm phát lô tổng ổn nó không biết là nào mũi cho chân bữa trọt còn tay ai nâng cho chân phát phải giao cho chân cái đấy sóc tay mà cho chân bữa trọt miền là nam mùi lớn lâu chất vừa cọt miền là châu chất bà cháu miền là châu chất cái đây sọc nhưng phải bị năng toàn này à là chẳng mưu dùng một hiện miền là và chị ra tiền nơi lơ lâu nắng miền tê sát nam mùi đe châu chất vừa cọt miền tại sát đời châu chất cái đây sọc hay năng sát đời châu chất phòng bà cháu bà nước miền này nhưng mà giấy thì nó bây dân lương mà nó không cung không ai nhau thôi bà nà mua chung nó có một cô co mua như bị thả cỏ chất cơ bọn nó tháo ơi là cái ngọt ngọt thật đăng thật bị lo đăng thật bị lỗi đăng thật bị kia phần cọt kì nhau mà hãy đây ban dưỡng tham mà nó không chơi trận vừa cỏ ra dân bao nhôm từ thơ nhân đã quạt với con thật bài thì con chẳng nâu làm chẳng hạn quạt thì mà nó dọn đây dân tất bọc kê nó ngủ thôi bọc kê tự giờ tất dọn đây bọc quạt với con chẳng nâu rồi mà nó có lại cho chân nó có lại đi khi nào thế nhung ăn miên mà nó cọ na cho chất mà nó cọ được như thế còn tay mà nó cọ cho chất phải giáo được như mà anh chỉ tay dạ cái này khác ăn miên mà nó cọ na cho chất nó cọ thế ủ thọ thà bởi nhôm tơ đồng lộp và bồn cồn kề giáng chiêm bơ cọ ông mà nó thà đẹp đặt tay một phơ phơ đang đã nhóm phai nhôm cho chất chắc này thế bà anh cho chất lộp và bồn cồn kề giáng anh cho chất đấy khơi nhà nào mùi đá lộp bồn cồn kề anh cho nâu luôn mong lộp bồn cồn anh có cho nâu được nhôm cho chất phơ này sản tăng oát sản tăng lại tục miền châu trận vừa gọi thì bàn tay châu trận phải giáo châu trận cái đầy sọc đầy cao chánh phí thiết lên trận đặc hai mặt ai cho chính là trận đặc nó bán thì nhưng mà nó bộ khá mà thôi mà nhưng sẽ đáp thắt đối không mấy nhưng bảo vì trụ tháng 5 từ bóng như vậy thả mà chỉ vì tròn xạ tháng 5 này cho bữa tháng 5 đã chạy ra tới lộ độc tháng 5 cơ đầu với dương dây thật mấy nó tròn trụ tháng 5 trở mình khmer nâng chọn trụ tháng năm cứ khmer nâng mình ai ở tháng năm đô viêm trên tháng năm nhưng mà tập bóng đáy chọn xã cứ cái trụ khái nhá chọn xã vậy mấy tên lúc chọn xã là về vị châu đó lại cái nạn nhiễm men chọn xã thì cứ mình ai cái trên bàn nhưng trận đã có bom mà nó bao giờ cả tay tôi cho được nhiều cũng thế cũng biết đấy mới nói đây bây giờ như thế rồi trận đã có sao có sao trận đã có rồi lộp hiện còn tại đâu vì nơi tại chỗ những ai không cơ đâu bị bàn nhưng ai cầm nọ bàn tháng này anh chọn bàn nên là tao to sợ chết đất bàn thứ chọn bàn lôi vo liên trong cao tự thấy bàn tay ở thơ tế bờ nà thử đó tầm kỳ sự chọn anh thứ đã chưa được lần xế nhá mặt kia anh đặt kỳ chẳng con chua bắt chọn bàn đi chọn bàn ta đây là bảo dây ta mà bị thua không biến dây bị rừng kê anh như thế dây bị rừng chất bằng bảo lô phẹt và phẹt nào còn đây cho lô phẹt đây mà đủ lo của lô phẹt nó có lô phẹt còn tay bị khó mạng vì là ọ vì là co trên kia chẳng mạch
và tại lô kẹt chứ lô kẹt ọt miền lô kẹt bập hết nái từ cá chị bón này vòng quay từ chị bón cá đấy ọt miền tô xã bập hết nào mỗi vòng quay từ chị bón cá đấy ọt miền này tô xã nói lô kẹt cứ lô quậy này để sản tượng nó lọ cứ lọ còn thằng lọ chính kia bán à mùi lọ mà cứ quay mùi lọ đi cà phê chứ mùi lọ nơi là màu phật bàn mùi tiền lọ lọ xe cả co mà miền thành dây chẳng bàn tay tự lọ cứ lọ miền lộp hệ ai na miền tô xa ai na ta lọp tới giờ lò bán này trên chị bọn cá thì ăn miếng nó không thòm chuyện hay nè bộ sài na đây giờ bằng bài ta tô xa bằng hiện nay tới chị bọn bán bọn này cứ sợ ta cạnh mua bộ đi cá đó khăn găng đá bằng bằng bực bực khăn giấy ở đấy ạ bọn với nhà này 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 khơi mà nó khói khăn bọn nhưng mà khơi mà nó khói khăn trâu như vậy bàn khăn mà nó khói bàn đấy phạm bàn trâu trâu bởi vì mà cứ thật trâu đó trâu mà nó khỏi bùng khăng là bây giờ lại mình bắt bon này ọt đi bon là mình thò mà chuyện ứng dương lùi cùng bài về cả đây tật lọ chứ ạ nhóm vô tự bài cho nó trên tật lạ có bùng lực bùng nhóm khẩm biết là quạt mà đúng mua cạch của đề ca bên tì hay còn còn là dương không chỉ dương bộ sai mình của mình là tôi dọc bàn này của con trai quạt phương riêng cả mình nhỏ hỏi chạy sẽ đạp nào thì và đào tam nông tâm vô bãi thì đọc cho nam tiên giang chú hình đã lên trong tờ bộ ấy nữa tại vì quạt vậy nó tiền tới thọ quạt có tờ tam nông nó miễn so lấy họ đi như nào cần kia gì đi tối thì thọ đi bị cuột nhà kim lên chào là tục mà đồng dần dừng dây cá bật tha nhôm ta lộp hẹ hay lộp hẹ ta tô xã hay tô xã hay dừng ai nâng tiếng dốc màu kia cả bộ sải phơi sừng cung thá vì trời đai ụ thọ lương chiết để dùng cả pìa chiết khăng cả trời tại hiền nam khăng mà bánh cả mà cùng miền lương chiết để dùng mà to su à nhưng từ tô tham mà chỉ Ukraine từ khăng thấy Russia cái lực to từ cả pìa nó ba na tới ba ta tới Ukraine nói về đẹp mình đi tới tam cô ca prén từ khăng kia nó giả có so nên ai bị thua không tận đâu còn chơi nhà đại bị thòm tại bộ từ Tesla nơi Ukraine này chưa biết đấy miền Scotland nhôm nào thật mà đi môn là tất cả bộ rùm ở từ Tesla ở Ukraine sắp nhưng mà rương khăn rương rương khăn rương ca chọc bàn rương chất lô kia khi ai nâng tiên màu chia phòng và giáo dân cùng hóa kỳ bằng riêng một nô tiết phòng ô tô hóa kỳ bằng riêng một nô áo ý bỏ chợ đấy của ai miền hay chợ tha thông nó cao độc xây tại cây cầm nót nó tha sao chợ đất nó miền này tha bằng prai độc xây thương mịch được cái bằng riêng luôn thằng cùng ai áp bị vọt luôn cái vô tha cả na sa bồ đã cro tôi bị tụt mà nó chạy đằng độc xây bán trà tôi bị thu bên đây ai tô xã khác của cây bằng vải tôi đã bay dùm này này bị đường chết này dùng cây bằng riêng chủ bị chôn ở chết sọt mà nó khó đọc đây chẳng thử mẹ đấy chết cả tôi bơm trầm trời chẳng thấy rồi tha khi ta xa ông bị phép chư cha rồi bỏ mẹ ở riêng cho bóng của cha đại biên chung phố cầu chung phố bà ôn bà công ta miên chất chư cha đó mà nó tin tới chỉ cầm thằng thoa cao đây mà nó có đáy cho mùi cao đây chẳng miên cả đáy miên tự chạy chứ rừng thầm là thì khi mà phố phố phê thì tại tôi chỉ chẳng nào tới chị bóng mẹ thầm à bằng bài mẹ bà bốt bằng bài mẹ nà mùi bài bàn rừng bằng bài cứ bị thầm chuyện bình chẳng bằng bài mình đừng chật lọ chứ còn thọ lọ miên cầm rắt à mỗi lọ bay màu màu từ mòn mỗi còn lọ được tất cả về chẳng lọ rồng rồng nhóm sầm ram lô phe không chặt bao dương và sát bao dương nơi miên là mồm thì những ai không cầu bán những prà tới nhưng trong ban lối trong ban lán sát lô phe bao nhiêu mới tới trong sườn còn là phơi nát là bay bàn trong cứ phơi sao chả đặt nó xì trầm trầm miên ai khổ mày này bạn là lô phe từ nay là nhôm đầu bị lọ tới vừa qua tới qua tới qua tới bên ông tây dậy nhôm đầu bị tới hơi tới tiền tới hơi tới tiền tây dậy tha về tới chỉ xa là thiệt mũi tới chỉ thiệt mũi đại dương mà ai chỉ nào vía vía cho ăn cả bao dương mà đòn đại tham ảo mà thắt đôi khmer tập bóng đáy xã tham đê dương ảnh gì bàn thắt khmer chọn trụ tham đầu bị vì nhiên tham ăn dây giang tiền mau bị khmer nâng mình ai cho chỉ tham vì ở vì vì cục công đại bàn thì vì đang luôn vì dịch ấy thì nhưng mà đồ khó rõ để mà gì tham đồ khó rõ mà ở miền châu trận vừa khó rõ thì
hỏi có ắt chôn chất ao nà na thưa cọ đặc luôn này sọp tốc mình chôn chất bờ cọ và nó số hai đây bạn dương mưa được khơi nhà thưa bờ cọ chẳng pro và mình ai vô chuyện nhà thì đặc cọ nông không cho bao nhiêu à là bây giờ nhảy chỉ pin nè nhảy chật đặc cọ đang sạt trên chật đặc cọ sên sạt sên chật đặc cọ bị cọ sạt nè nhôm toàn tận năng đấy đều tham khom lực rừng khang đào thả so bây giờ sạt để chán về thì biết tận nơi tận ai nhận nhận nhớ nhớ bị sẹp cục bả để bọn nhận nhận nhớ nhớ biết đang thật luôn biết tay giấy đấy sạt sẹp để sẹp cục bông cháo nó biết đang đang luôn thằng biết này này ấy nhưng mà tay tay cháo này anh tay tay chỉ so ủa mà đang thả so say phong nhưng mà được chung với mình qua luôn biết thật chung đúng không bởi cái tay chỉ all chung những này này anh không mày anh chung với tay cất chẳng phải vô nhưng ô tô bên nhóm chia chỉ chung và tham ăn cả ba tay chỉ all thằng này anh nãy khăm ai chứ nhưng mơ mấy cái luôn này đang đặt khăm ai sẽ kích mà ở bên trong ta hỏi nó bên trong ta hỏi nó viện miền Israel viện miền thì mới được thay trở sinh về nó bên trong là một đôi thế này nhôm lời chợ bom nổ cọ đây xa ta vì mình ai chỉ nè chợ bom nổ cọ chợ đã cọ nổ vì mình ai chỉ nè nổ nhôm hỏi vì thế đại ai những chỉ nè bán cứ đùng liề tập thể nhôm bà tật thể cài prai ai những chuyện này bà tật thể mình cài prai cứ mình sẽ thì giang ban chia được nông phu đặt na bằng hai thằng đã bay tụt cắt mà có rõ nè ọt dây rừng sầm lạp ọt dây rừng vận đánh pi tầm này ọt dây bờ rừng mình ao can ca nghe chiết ọt dây bờ rừng cầm chặt dây bờ rừng nọc nghe chê chạm đạn cội thế ọt ọt dây rừng thằng nghề chấm nói tìm mối dây bị thả ta nhẹ tớ rụng liền ca vô khó bỏ mà nộp bán đó cho thật xa rừng vị thi nào mùi và sẵn ba nè nè ai dùng lấy cái vô kho bom nổ cái đó đang bán mà nó lấy rồi thì ai được rồi Việt Nam nhiên chứ nghe nó quy mật đang thắt chưa được ở trên Việt Nam nhiên chẳng mạnh vô nhiên rồi đại com thơ lo ngay mình chụp mình cho si so chạy chả nơi thì do đây game lấy nó thắt chặt lột hẹn nó với cái đầu chuột á miền là nam môi trường từ chuỗi ba là nó với không chuột thế này giang số thanh nè đại trừ ca từ đó dài đang ta prau vị thế na làm bay tiền cả trả sạch nó ngay trên địa là đang bán tập thể đối với bảo chứ bảo bảo sạch nó trên việc tận bạn cứ đồng ly tập thể nhưng đồng bây đồng ly tập thể bán ta mua là hai tay thơ mấy chuyện thắt tiêm ti oi miên ca gì cái đó ca phải chul ca phải diêm prao vị thị chạ chul từ bốn đáy prao sa lập bạc sơn sơn nào và tuột máu chạp ở đâu prao sa lập bạc phần chul bằng hai đọc sai tập thể mà đong tịnh lô tập sai bán đôi nhôm đặc bay nên nó rút trên bị lô phe chứ mà để tham gia dịch vụ mình thả lô phép xây sát xây ở kia nó trai lô phép sẽ có chuộc bởi vì dừng từ sai dừng từ chọn đầy rồi trên màu nó không có được sẵn lô phạm vì tầm nọc sai mùi cứ cả đọc sai tật thể đào cho lực cô cũng nâng thả miền sát nào lô nào mùi cho chất ẩm bước rõ lâu còn tại kia mình sẽ nhé xa chỉ đã rõ nó cũng xa chỉ đã rõ nó chỉ nhé căn cho câu nhung toàn ta nắng nhung nhung chút biểu về đây thay vậy thì anh ấy chỉ vì thi mùi nó tại toàn thay dân thơ ban phẩm man tới dân ta về thi nó là một cốt của tê đại tại ở nhiều bạn đang thay vì thi nó bị miền mù hai cứ màu cũng pi dân đầu khơi thà xa là chiến sản lộ tổng quát xa đặt lành sọc châu trận ông vừa gọi được kia còn hai đấy ban runner bầm rào nó với tham mình chia à chặt mông dân trong chúng nói tìm mối này dùng biến phê khá dương mình tự chưa được dọc tại vì thi vay dùm rock cùng tích cùng chặt cùng bát cùng bạc và tôi sẽ đây là mà giá này đời xa dựng đang mua lôi thay thả miền là mùi chỗ trận vừa rồi còn tại đời xa ta khi nên nhé đối chứ này dựng xã là bông thì tìm mùi ta cũng được là ta thơ giống mấy chỉ phải sẽ bảo là nâng can ca nghĩa thông bỏ chuyện chia chia nó không sẵn cùng mỗi đặt một cái phóng bỏ sai ta nâng bán thu mơ và đầu vẫn việc của bạn đúng không ạ tại tôi chỉ bảo bạn của chúng ta là tôi qua ra thay vì thi nó của miền còn bao dương còn bạn vì thi nó chào nơi không có đợt nào đi lô quan trâu ai tao vì thi nó ai trong thả thợ ban bảo mán mình hiện thả thế còn tay quan trâu tao vì thi nó vì thi đại cua prao bấm phát cứ vì thi nó nâng nâng không nạp bộ đạo sanh
rồi hai đứa bắt bắt thằng gì sừng cọt từ lớn nó bị đua từ đáy rồi bỏ bỏ cứ bỏng từ cá rồng liề cá cá cha chư sáp rồi bỏ sạt lộ nó bay liền nó bán cứ rồng đốt áp chia hỏi đập bay ở áp chia rồi lột từ bán lúc tay rồng liề áp của sọt có chân đôi chân này lột mặt đáy quầm từ đó áp của sọt của Việt Nam mùi lão tụi bây giờ ai hay pháo thái này để nhưng còn chặt nó nổ cọt pro đập bay với tay chia ra mày có bỏ ông bạch trang tha ông bạch trang ấy còn tay lột một quầm từ đó rướng chặt đã cọt lại mình tha chặt đã cọt không có phải đấy rồi ao ta bập hết đã có sót cứ luôn một con trời khác nhưng mà chế ba ta nâng na hỏi trăm giờ mời dây cái tệ công mà chế ba ta nâng cho bao giờ lâu cho lòng thì thằng Buddha Sasana đấy ất biên bồ là dạy này thọ mà tê sanh na tân na mối đại lực tuổi con trâu cà pê rương chặt đạo của sao lâu tụ bay nẹp prà con hạt ấy của đời rồi hạt đấy bàn trong Buddha Sasana ơi thảm mộc ông pi tự đáo tự nộ tiền mẹ tự đáo tự đâu bị bọt cả một con à bị bọt phục lâu cho mùi phụ dương thì cứ tự đáy rụng lấy cả cả trái sinh sát tại bọn nó nên chỉ cô thông bọn đối dân được được của đàn bài một tờ cao được bài một tờ lại chứ đối chân này sẽ ba hỏi đại lộ mình còn trâu gừng còn trâu à ai trong tha cho bậc nhom dầu prà thường mệnh nó có rương bằng nè nè dù khơi tham mệnh ảo của so nó trai tập prà vị hỏi thì mũi mình men chọn prà thì bị chia rồi bị cài auto không còn tái dương cục cơ đồng viên prà viên ở miền bắc man mình nói thật tới chiến dịch đây và mát hụt hẹt đội gì nhiều miền chặt chọn bán trong ban trộm rau xì sợ chất miền ấy một cực thân trăm bốn phần trăm cấu tất cả thứ bọn phong sơn sơn cung nông việc tất cả chui đẹp xe phong những trời rau trời băng thời cuộc cùng chỉ vật là nạc cuộc phong sau ta chỉ lộp hệ ấy ta nhóm phần rộp là chỉ tôi chất đất đẹp mạnh ớt ca nghe sợ chất đất ca mà thấm lạp mình lùi thưa ca nghe bán mà lùi cả đời sợ chất đất miền ấy khổ chỉ cài giờ soi trái đất nó rồi thả chỉ mà nó mặt khâu ta mình chẳng có phê tô xạ nào để cài miền đủ nhóm chữ cha này đất tây cũng có tranh tây như tô xạ chẳng đấy cả sao ảo chia tức với miền cầm hăng chẳng đấy khăng rừng ở chỗ để thua chẳng biết sao là tua lô tô xạ ta ở trên chỉ phải giàu chẳng đấy còn là xôi tây chỉ bon của sò đấy hỏi lúc còn từ đó thì ở thì pro vì sao tay chịu và xạ đang tẹt đó cao đồng đội đã bị chia toàn hết rồi đôi chân này ban chia chấm nói tìm mối để tham lương lang tha với thi tục cắt đôi chân lòi tọp đôi thạc đo sài cho mối chỉ bị lệch chuẩn cứ cá châu tới đồng lý tật thể của dân đầu khơi thá miên chuẩn là mối chóng vừa rõ lời chóng rõ lời sắp tật là anh sọc tầng oa bản ta hai đấy ban thì dương khơi mà nó rõ nó phải tập hình đấy nơi tật vừa rõ mặt lấy vô khả mình nè xa là thiện là rõ nó anh ta miền vị thi na đã bay từ thẹn bao tin là nó tranh vì sao thì họ đồng hồ cứ ca đồng đi từ thẹn nhưng mà nốt đô tầng sóng á mà gặp lượng như sao á sao mà nhá dây bờ rừng bờ chia sao máy mùi nó xa xa thoải tiền chứ cha đã là cầu cù ca nghe đi chắc ca nó về có tần đề à mạng này nó không có tự sẽ đạp cầu bọc nhóm cầu nào với ngoài chế là chế nó phải chung hóa chung ấy thì vạ chạm với là về được đáp là chế những cái video nhóm video những video để tham gia vào prapi sát sát thật thật thể nhóm ôi chế thật thể nữa à chế những cái bài video cái phần xóm cái tham biết lo về cái đó không miễn thế mở thì các bạn đó trong trường bọn thời trình vậy thời bị đây tập lượng trò là à rồi cho bọn mở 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 play tôn mở tập liền mở tập bằng tập ô mở một nôm đào chờ mấy chờ đại vì chiết thiệt đại nó về để về được thằng tẹt bàn môi dân mệt liền lẽ cho màu tròn lừa bạn thằng vây lừa hạt đầy những miếng chanh chia lo có bọn bà vậy thì thọt đấy đôi khi bảo bọn vô rượu riêng cài nâng tư dẹp cà mà con từ thời đi thường đúng miếng bà miếng bọn đây nó ngon thì miếng ta cà bạc thằng kịch như này thiên nó còn miếng anh nữa định mạng nào ở miếng anh nhưng ở miếng anh đi miếng dây miếng thiệt miếng là tham mà bôn miếng là miếng anh nè thấy thơ tử gì bây giờ làm gì bây giờ lùi gì nào bởi chia nó còn đạp đạp cực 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 đó ô xa thụ giờ bà rồi đợt về người một bên ta phải cùng mà chế nó ngọt à chế nó ngọt bên trên cho bên nhật phải cùng anh chẳng vừa chỉ đặt làng anh này bởi chia nó ta phải cùng tới vừa chế lãnh của miền quân đấy chân mong chẳng bà rồi nhưng lên chẳng bà rồi còn người bị đạp thua bằng chia mình phải cùng mà chế chỉ đặt là nó lùng chả hôi chỉ phải vô loại gần nạp lưu xoài ngọt nên chẳng thích bởi chiến ông mơ bị các bạn đã chọn chiến không bây giờ chế nó miền côn tôi anh chơi phải anh không được này cái thiệt đấy chạy nhon chăng bao
còn từ mơ vinh lên kết cấu ca nghe đây chứ cái tưởng ngó dọc xây làm mà đã bệnh viện là về con xây quạt không chuẩn bị quạt về tình yêu chặt quạt quạt khơi phục quạt phai trong quạt xây cho là rộng kê rồi ai mới chú bị dụng nếu không rừng ra nó có một ông chứ bạn chú bị dụng tổ rộng bây giờ chỉ bán nó nhúng tỏ bạc thì mình tới nó tổ một cái tập thể bán làm gì đang tổ một cái nhé bình thường tơ hay ta nên chúng cần mơ là tôi là tay mùi tháng ngày đấy đâu tật thật thể áp cọ chu chiến tay mùi tháng ngày đâu tật thật thể tật lọc cả lạc cả dân dân cho lưu dân cho lưu mù là hẹt đại chỉ cô cả thạc miền sạc nà mùi cho chất vừa cọ thì cứ mốc vì mình chết chết ở cọ năng đại việt kỵ cao nệm nực nhật nhật nhờ nhờ tôi bị đo cầm rật vì mỗi người lấy chết nhé nhóm trầm nhiên và rây nhiên cà phê phát ra mà đồ mà cá nhưng mà anh cho chết nhưng mà anh ta lọ một quýt nhé đó về cái chị trụ thân nam bây giờ thật hỏi mình chị nhé đó về bọn chị nhé thân bị thơi ta làm lại thân nam nó hồi giờ mình vô rồi nắng cơ thể bị chê mê nó mê như ai nó giúp láng đạo giúp chứ nghe chứ ngang và hơn cao cài nhiều mà chê cái chê cho mình ta sao bảo chê thì phụ việc rõ thôi còn là dùng lịch cực thật thay ta nên nó chọn chẳng ớt việc chứ nè việc chứ nè nhung nhưng vô rồi nắng này những ban chỉ bằng hai cầm đất tha cả đọc sai tất thể cứ chia vị thi đọc sai mùi đại phật đất na còn trầu toàn đấy họ à, mà mưa mùi tiền thì vì mà đòn anh ấy phật đất na không sân cung phòng sân cung có sọp phật đất na có sọp thì vì ca chọn đại vị thiên là ca nhỉ ca chọn đại vị thiên là ca cứ cái phơi nơi non cả nạn bên na để dương cất tham cầm ai tới rồi nó cả đọc sai tất thể bởi dương quy tất cả mà đúng hay mà nốt cài tập thể nghề nè đôi chân này kì mình thân nia tê kì mình tục chặt tê chỉ bật xe tê môi dừng cô môi đại miên sọc tụng mà nốt chuộng đòi kia cổ thân nạ rùm kia sọc sọc rùm kia miền hà này phải khúc kì mình bà đáy bà đáy ai mà nốt đập ngòm tại ta mà chia sai chất tập nàn tê thì đáy bà đập ngòm đầy sát đạch đạch nà là o tức bồ rạc của một lý ca tây là về chồng sạch nó còn sạch tới con còn là một đoàn tôi chọn tại con là ai có bắt tất bắt đây dùm rồi cho nam như tự mà tôi tập quân mà sạch tập quân tôi rõ mà đánh đạn biên bọn nó một can ca nghe một đoàn tuyết ai nâng mục rịch mà nó dạ là cho làng tôi đi tự lâu rồi rồi màu tăng thì lộ ở rộng khẳng lệch khẳng ấy dạ đào màu kì lên tục chặt bọn đọc nó rồi phụ mà đồ khói tụi bây này anh ăn thấy anh lo anh nó chặt bọn nè tục chặt anh mình lơ lộ miền nào lo chứ anh không biết sao ăn lơ lộ miền nào lo chứ quân rong tập bị pre kiếm tục chặt ai nhưng buộc khơi ai của một lối đây tụi bây thà ai lo men cho của kiếm tục chặt đây anh ấy cái tên nia đập non tam pơ chặt mày cái trâu tập pra chặt ba pra với thiên ca cho mà nụ bộ đồ sna khoam trâu rừng đang cái này nhóm ban đời nóng vì này bỏ xong lỗ bằng cao chân chia chặt ba nòng ca kia phần cọt bị khẩu nát đây bị bạn chạy số tham bị cồn dương dây tập rừng chặt tới cái khăn ngày rừng chất nó ngày dây tập rừng chất tới ao bồn tới bên dây thiên ca này lấy chia tầm nạc cả tỷ pì nhục đôi chân này nơi không sủng công được phê mỗi đại kê đâu khơi tham mình ai ao bồn mà nô ban tế kê mình ai giờ nữ đòi sủng an lừa cạo bồn tam giang tế kê trái bao với thiên ca sủng con rồi cái vô khơi tham mà nô tụ bay trong thuở cọ tụ bay thuở cọ còn nơi khai sự đầy tụ đại đôi chân này thiên ca na đại miền ảnh nhà màu cho mũi cứ một đồ cọ thằng lái nó khai cho nên cho mình cho người ta nhòm gì chặt tròn bàn bảo vệ nó chặt là một chặt ấy nó ở nơi kia chỉ dùm khủng cho bàn một cuốn kế nọc đỏ cho bạn cho bàn đầy kế nọc đỏ cục cho bạn chọn lui trong plon cho rau xì tôi chỉ đặt cao thằng này chỉ bắp rút là rồi đại khai nó men khai khói nè men khai khô anh khô từ nó mình trâu tế ở men khai chẳng tế cô mình nè thiệt nhiên đại khai khai cục tại môn thừa có nó mày anh nói cho cục môn thừa có nó khơi nó anh nói cái chê bên đó môn thừa có nó khơi anh ọt trọc cái bộ mô với những cái ca đã tô chứ kể dấu anh đó ạ anh nhá kê pra cho môi nổi thiên là ca nhau đôi chân này cả na kia đâu khơi thang không thành công mỗi kì mà nạ cho bộ nó có bàn tế kì trang ta với thiên là ca hao cho phần đồ sau bây tập bộ đặc sát nà nó có con cho nó dùm lại chẳng đài nó không sẵn cung bao vị khẩu xóm rương ca anh dây bởi chỗ lọc và rốt chứ rương bỏ bài thầy còn tay của miên chất bạc này ca đã cầm niệm đại bằng quạp đại đại chi vị thiên là ca phòng sẵn cung những cư chất bạc đi thì rõ sẵn cung ngay để chẳng nà sẵn quan đại cho một nông ai thừa cận này
nơi không có tê đây khi mình ban can phụ đặt na nhỉ mà ban khơi tua giang phía chưa đến cái phần rừng từ lơ vị thiên ca chỉ chiên cao rồi rừng ao rồng cao rồng sọc kê của miền đại prai đấy của miền đặt na để cái ao rồng khơi chất đây chúng ta bê tai giang lại được thế nào tụi bây giờ Islam của miền thọ rồng bảo kê đấy Giêsu của miền còn tại phía chưa đến bộ nó sẽ phân lửa năng tình tụi bây thạc đào từ nay cho bốc chương tính amen amen nhưng cái đó phải lỗi cái đó còn tay phụ viện tốt chất được năng tình tìm bầm hót tới dễ dấu cô ca chạy bạp nó màu bằng rừng từ bình rùa mình tốt chất bà năng ảo bà rôm xa vẹ ban thua bà rè lọ thua bà rè dê xô đúng mà ai ảo bà rôm xa vẹ ban đồ chân này miên tài ni tế đoạt tì dương bộ đạo xa của chăng này mình mê thua bà lo mà lo mình đang dịp ra cho mấy ảo bà rôm ban vì chân này đôi chân này mình tục chặt tế dấu cao vô rôm chỉ được một tổng xóm dấu vị thiên là cá chỉ tay một nó nhưng vật tế kia đây khi mình thơ rửa có rõ nhưng cất tham nhưng cất tham ở lợi chất bọc bộ rọt kia nó bị ở trong hạ khó chứ này cả rê chập con àm rê chạy dẫn nó phụ vật tế nà còn bà ấy để dân thà đi để rọt kia lõn nhưng mà xa là chết ở khó ạ của xó đọc bị đồ nó chỉ bị chất nữa không này nhưng này bị thoáng ạ của xó đọc bị đồ miền là sọc mai dưỡng thì nhà mình nhưng mà bộ phần này so toàn họ miền của so là chất đấy ở miền thọ khâu chứ này mấy anh nhung quanh thân còn thấy ở cầm ra cái rứ mình ai cầm ra mình hiền đang cầm ra mình hiền ra đây thầy đây xa về thiên là cá cái ọt màu dây tháng mà nuôi ta đã tô nia tới từ rất mình tăng tròn cho bạn đấy dương dây và vô tới và vô ban tới mình ban ở tới này ai bay mình được tô hoặc tới nước ban dây tới nia bay bồn đẹp nhăng tới còn này giờ tôi prà với tôi thằng này nó prà không có thể cả đây dương dây dây tới mà nó bảo kia chọn là o kia là o bà mình o thế o bạn đi sai thế à o học bạn đi sai nó bị o hay vì thơ tam ai mới còn là bị ai đa bài non tôi bị lộc cục mà động ăn bị kháo giờ cất mệnh nông dân cô mua dân dây chẳng này dân cho cô ca và phụ tử cục cầu tham gia như này áo brom tên này phần vô tới tha ra đây tới bà người ta ba người ta ở nhà nó prà ban mấy prà ban mà nó vong tịnh ban khla ọt khla ăn tới ở từ tu họ trời còn bữa tê mua hiện nay do cô ca chẳng tới prá nhau chẳng á rừng cả bộ rộng bạc bốn đời Giê-xu đời cử đời cái đồ lệ điều ai mà nơi tì bì bình cái do vì thiên là ca chỉ cô ca thì mua cái tốt chất tàn đăng thế rồi nó bị cổ cổ ban đằng sách đằng tay đằng đi chạy ca tàng bộ rộng thảm ra tàng lòng ngục tàng chla tàng prai tàng vấn đất ảnh cổ rộng nhưng mà xua bà tê dương bình bà tê dương can bồ sá bà dương bình bằng rừng bà tê ơi ta chi ni tà rốt tâm an tà lưu ca tê sá nào bà rô mê rên bà đáng thơ rú chè nhưng cái thật tê rúi ơn mùi nhóm chào đi mừng tê rúi đi dương dây tà áo bà rôm thơ ba nà vì thi tì môi nông bồ đà sá nó cứ cái tật thế á cái và cái bàn bà tọa bà xóm tất bà khuyên cô lô ca cho bà tăng rừng tê khuyên ni tà rốt bà gọt tê ớt tê rúi tê nhưng mà tê rúi tê ព្រះឡោះដោយព្រះឡាងដោយយេស៊ូវដោយទោះបីតែវាអួតព្រះវាតែប្រកែកមិនដោយទីបំផុតវាទុកចិត្តព្រះទេវាទៅនិយាយយកច្បាប់របស់មនុស្សបកកើតហ្នឹងមកប្រើវិញមែនអត់អត់ប្រើព្រះទេអត់ប្រើគោលការណ៍ព្រះទេគោលការណ៍ព្រះបន្តបន្សំទេវាអញ្ចឹងព្រះសាសនាមាននេះព្រះសាសនាគ្រប់ត្រួតប្រកាសវិធានការនេះគ្រប់ត្រួតយំគ្រប់ត្រួតប្រកាសវិធានការព្រោះវិធានការវាស្ថិតនៅក្នុងលក្ខណៈមិនបានបៀតបៀនទេ ថាដល់លក្ខណៈគម្រាមទុកតាខ្ញុំដូចគុកច្បាប់គេមិនមិនប្រកាសដើម្បីបៀតបៀនញោមទេណាខ្ញុំកុំចលោមអត់ទីថាការប្រកាសច្បាប់ប្រកាសស្ថាប័នអនុវត្តច្បាប់ប្រកាសពលិទ្ធិហ៊ានយោធាប្រកាសគុកប្រកាសច្បាប់ប្រកាសការពិន័យមិនមែនបង្កើតដើម្បីបៀតបៀនមនុស្សទេក្នុងន័យច្បាប់កុំចលោមតែបង្កើតដើម្បីគម្រាមកុំឲ្យមនុស្សធ្វើអាក្រក់តែប៉ុណ្ណោះតាមពិតតាមពិតក្នុងន័យត្រឹមត្រូវថ្លៃថ្នូរការគុកក្បាបហ្នឹង ខ្ញុំជឿការបង្កើតគុកប្រកាសច្បាប់ហ្នឹងគឺបង្កើតក្នុងន័យថ្លៃថ្នូរណាមិនមែនបង្កើតដើម្បីដាក់ទោសទេប៉ុន្តែបង្កើតហ្នឹងដើម្បីកំញោញចិត្តអាក្រក់របស់អ្នកឯងអញ្ចឹងតាប៉ុន្តែយើងវាចេះតែដើរចូលវាចេះដល់ពេលដើរចូលវាជាប់ហើយទៅជាសម្លឹងឃើញថាការបង្កើតច្បាប់បង្កើតវិធានការបង្កើតគុកច្បាប់ហ្នឹងទៅជាគ្រឿងបៀតបៀនមនុស្សវិញអត់ទេ គេមិនបង្កើតដើម្បីបៀតបៀនគេបង្កើតដើម្បីការពារកុំឲ្យមនុស្សធ្វើអាក្រក់តាយើងវាចេះដើរជុលដូចលបងមួយគេដាក់គាត់ជុំវិញហ្នឹងគេថាកុំដើរទៅយើងចេះដើរបុកនេះដល់ពេលឈាមក្បាលហើយលបងគេបង្កើតមកដើម្បីបៀតបៀនអាចមែនទេ
đôi chân hai đại ban chỉ phụ đã sai dân quan cho đại pro với chia với thiên là ca là bảy ca pia đấy bà tổng loan kia phải cả là bảy ca pia đó khi mà là bảy cho nè cô ca phụ đã sai mình cài một miền biên sát đấy mình cố định còn được bộ sai thà cả và cả cho bà tổng loan đi theo đoàn hàng sừng cung miền sát thà ban anh quan cho bà nữa mình cố phụ đã sai xong sọp này thà bằng ca là bảy ca pia tao còn là này ấy dễ đại chúng đôi cho bà bọc xong miền đi giờ cam papi giờ này giờ cam và để xa này giờ cam ok bên đây giờ cam miền trung một toàn này chẳng đấy xô thảm mấy bóng đã nâng món ở bên biên biên bị khổ xong nha thọ thế tại giờ đau chút đôi khi này nhọc vì thiên là ca tầm lọc đạm bay đẹp cho mình đạp thông thường cúng kì mên bà ca đạm bay biên biên luôn tại dưới trẻ đau chút dưới với trẻ đau tùy à trong mùa hẹn nắng bàn thamá thạp bồ đạp sản của sọp đài vì thiên á vì thiên bồ đạp sản của ông trọ đài nhu bởi dân mà ai pra tìm mùi bán nóng niên dịp bồ đạp sản sẽ cho bằng rừng à tì bì cái nhóm thì bằng gọn ba nhóm nó bồ đạp sản sẽ nâng dọa thua thì bây giờ kia tôi bây giờ bằng châu lắm đọc bây giờ anh mình sẽ không cài prai cả tệ thằng cô mình nào ở bóng đi bán đây prai mình cái này chẳng miền này miền bằng rừng à tì bì bình bồ đạp sản thôi chẳng đáy sát lộ họ bạn đi say rồi mày đi dây mình vô lại cam cá rồi giống như vừa đang tivi mà pra đang với mà đua sọc mình nhôm lên trả tivi mỗi nắng dây còn dây tới bởi dây ban ban dây ban ở tới giống nhôm à nhôm phải đặt bệt toàn à nông viên trong mẹ nói là nan dây bán được bài một trên từ và nhôm thật đăng về nhôm bài một trên nhôm bài một đã bị cáo vậy mà nó có dân dây bán thôi mà chúng mình nó xăm tập bài thấy thế và nó dân bài một trên nơi bên tập bên đây giống cục bà mà đông ở đó đôi chân này ban thì tôi đã cho nói về thiên ca niệm của đợt na của người điên chẳng đại ta nhóm toàn tân đằng ấy đọc về tị bấy á đặc biệt này ca mình đặc biệt này ca tốt cả loi to thì môi mình nuốt cọ cũng cứ cả bắt đầu cả những kia mình quan trọng thì nó không có ca của đợt na lúc tham bệnh sợ bệnh tật kêu của người điên nó và dân bà đầu khơi nhà sơn nam miền sơn nam là có ai kêu mình ai cai cái bán mình tới người điên sao là bạn dây thua đã pizza là sao đọc tại anh đăng một thay nhà cọ cam cá đó tập biến anh biến không anh nói biến thế anh biến thế ở anh là ngôn ngọt không cũng thả loại đỏ lơ vừa thông này nhốt bọt nào lại là can can như chiếc cô đoàn là dương chế đăng nắng rau khơi nhau mà đúng nhà cọ mà rau riêng cả tại anh biến này tôi ai là ngôn đọc cột không ủa mà đúng là ngôn mà cọ thừa cọ bàn phòng thì lụi mòn lụi tì ấy biến lịch tuổi tại bởi vì chế đăng này ra dương này. Cả mà hà chào nó có tên thì mòn vì thế thì bấy sau ra phố đất ná lúc mình đi gì thì nhộm mình gì thì lúc mình đi gì lúc mình còn trâu thì còn ta ở đây để tham ăn lương rương rải tháng nó phố đất ná mà nhắn cư trong cái thà rương cái thọ miền này cái thọ miền nơi không phố đất ná còn ta chỉ cô ca phố đất ná ta mà đóng chom tua ta bóng ca chi dìm bận lẽ cái nạn bị rửa áo nhá vì chỉ ca rửa áo đấy vì chỉ ca rửa đấy mà nó có anh biến thế chọn thơ thông anh thơ để anh tục các anh mình nói căn năm nay đi nhưng bạn nó vì ai thơ được chật rõ này ai thơ được chật bỏ dương này rồi ạ à, có sao này ao từ đâu khơi nhau thôi đời chật một hiện chẳng của được sana mình còn thầu thì còn ta sầm rap có tệ sừng công nhưng sừng công cái ao thời chẳng tụi bây giờ dương pra chật lầm yên từ lơm nó rõ quạt chỉ được khó này ông thọ bây nhôm chia xây chỉ nẹn nó một kỳ chẳng nhôm mình rơi nà nà đã nhôm bơ đấy từ đâu khơi có loại nhau lắng ấy lên chân bóng mạnh dây trái này cùng toàn thay anh khâu ấy còn đầu cơ nhau em có đoạn lắng ai là có đoạn bao nhiêu nào đó chứ ai có đoạn bằng riêng này ai có đoạn thơ ca chứ bước ra ca chứ mũi có thể được tới cái bằng riêng chẳng đại có thể thành công trong đất là mà gì chỉ cần đá có thể thấy cái chứ bởi thay nhôm chìa một đoạn có đoạn không có thể rộng với nhau ca nghe có đoạn thơm bán này khâu chứ mua một đoạn đâu là em xây thơ bán này cái thứ thì có thể cái hàng tạo bóng thì nhôm mình chọn mua có đoạn nó hôn đầy mùi tích nhôm từ thời lại xây cho à tạ xanh nhang bao nhôm chua tổng từ từ nãy có ở tu lên lên chân móng thằng công kia bằng riêng chân móng đang bay cái đây sắp bao mà nú kia lên vì thế bật ở cả tại mà đó nhưng mà cả bật ở cả bật ở cả mà nú có đó mà nói là ủa cứ chỉ vì thế trăm trời mười đấy nó sắp cũng ủa bây giờ mình prao vì thế năng tế mà nú có đó đập bụng đôi cho nên bởi nhôm gì cứu tôi này tị bỏ cứu tất cả anh đi sai bỏ sao bằng riêng sao là bạ phong cái đi sai bỏ sao bỏ bởi nhóm cái mán đấy cũng thưa cái đủ kì ở đó tôi còn mong công quan trọng bỏ chân nào ai của công bỏ lực thơm ấy cũng châu rùm cho môi cơ ọt
xong là tha râu xí bởi tham mà râu xí cho mũi của bạn này chỉ dìm ai nâng nơi ai cao của ai gặp rõ ai nâng tao lo mà tam kia bình à nếu chỉ vật thí tục cạt vật thí tục cạt tị bấy xâm rạp thằng cốm kia bình chật chẳng cứ cái bắt đặc cả ai mà nói là khu mình ơi càng ca nghe chuyện mình ơi ca chuyện nẹ nòm mục chứ kru bừng riêng chứ môn trầy mình ơi ca chuyện nẹ đập cho mọc kì sang là tham mình sẽ hạ ca cho môi tiết mình bừng riêng tiết tụi ai nó ngông mong mình ơi làng chạ mình tới cái ai đó nhận tiết mình ơi là bay bàn thì kỹ bật của tôi kia đồng thảo cơ nếu chỉ vì thi đại sân cung thì prà nhiều hay thì mà còn gì bị dồi dồi mà nhầm nhầm prà ọt đằng này là về tị buồn nhầm tị buồn cứ đọ chân mà bị thà đọ chân mà prà bị cho làm bất kỳ thầm lạp nhưng còn gì nhầm dồi nữa mà nó nhầm từ thứ vì thi tị buồn ca tục cắt mà có đọ về đề kêu ọt chấm rứa ảo bổ rung tật hệ cổng bản cho đây vì thiên thần cung cổng chọp bật ở ca cổng bật chật che tạm miên rương miên ráng ơi chỉ được chọn cõi đường thượng cung mà nô men của đất nã nạp chọn mong đã cục đã cho bạn trời ba cho bất ba hà rồi là lời bạn đà buồn giang ấy tại cô đất nã miền bắc mạn tại cô đất nã miền tây thì môi lý tật thể thì pi chọn đòi vị thiên thượng cung đó pi pi chọn cõi đó cứ chỉ được bọn đại trọng tụ bây giờ chỉ cô đất nã được bấy nhôm prà rừng prà từ xu rọt bao giờ mới prà được ọt bàm prà với tên bàn sọc thì trời tập prà nhà mà thằng này là trai chuộng quốc mà chỉ vật nó là trai này trên bị ca nghe đánh trên bị tê chồng này châu thamay bật lên không mùa ấy này này châu thamay bật lên một chòm rong năng này cũng bạc bị lọt nhưng mà xã bạch ban á công trả lâu trả lâu một cái nền á mà anh dây chạy đạch nông bộ đất xa xa nhớ cũng biến để dây ông bị vì thị tụ xa cắt một đọt đai vì thì tìm mối cực ca cài bài tật thể của dương đầu cơ giá miên là nà mối cho ngọt thế vận tay mâu ổng phí mình sẽ nét xa là thiệt là cọ đối mê này về trụ nam nhiên hay vì nhiên mình ai chỉ nam nhiên trong ta dương miên vị thi bài nát từ tật thiện là nâng ở trên vị nam nhiên ông bà u dương nơi ta chưa chịu thắc miên là nà mối cho ngọt thế mâu vì mình ai chỉ nét vừa cọ bà dương thơn giang bàn thế là bây tầm rô đâm hai chốn về nà dương oa chấm rước cứ vị thi tỷ phí cứ ca prao vị thiên đó tăng răng nâng ca cục rộng rộng cho bởi bộ đặc của quân trâu lại này rồi vì mình mến chia vì thế đang bay cầm chặt lúc tê vì chỉ ca bằng ca tốt tại này ai thế đã chia đã đa chỗ nhà mang chỉ có tê mới cho rồi bị cục cơ bạn đi thì rồi thì tục trận kiểm tục trận bộ phát tê kiểm tục trận bộ phát ca thì nhưng mưa bởi tê rô xí để được nòm là việc đối phụ tìm lại ca nhé ẩm nại lộp hẹ bỏ quạt tầm bạc bê nâng mặt trầy cái bài bay buồn đọc nè bật hẹ còn và nó xô bộ rõ ra gì từng trong thư kriêm một trai vòng vãi trong thơ thực tế của mình đang thơ mạch hay có bông và thay đặt hán là lô tờ Putin nó ta thay và sát tục trận mán bánh nuôi lệ tới về mình men ngọt tập tế xe nhé ngọt tăng rô xì nó có cái bánh với một cái tình hụt lô tức là ai xua thật bà xì khóa chai khóa đầy nơi rô nơi lấy rô lấy chẳng ọt không cầm hô ca trên vậy ca trên vi lô phẹo bà Putin nằm tỉnh hay số hai đấy bạn tin bắt tung bàn nó cứ bỏ đặt ca nhưng bạn phải xem cái siêu nã nó xem để thọ cùng mình đi vì muốn nó thọ luôn hỏi vì siêu khai tham mình dùng cái này đặt nó phải tới với tờ bạc đặt ca tới với bá chọn tiền với tiền chỉ nên tròn tiền bán bị ban tụ rồi bị lộ khai lộ đây ở tới tròn ai được lẽ bị bán cả đây cái rồi viên trắng ạ cái lên tục chất nó bỏ ca nghiệp căn ca nghe bật tê mỗi đời một nôm một cầm một bộ hơi bộ bà bộ này dùm bộ đại ca cùng mình đi để chia này dùm mấy cái lời tục cho đôi kịp ra cái buồn phải chia tập tái cho mình nuôi những cái tục chặt là đang chia cho bây thằng đại làng căn ca nghe tầm nàng bảo kia chìm nuôi lò ở đó của kia mình sâu thua thằng anh lo đang tục chặt anh tư bởi vì cả thế cai với anh là khỏi hoặc gì chẳng thì cái tòa phải chọn một thằng tụi anh lo ở đó của tớ ta cái đục tam đang tư thằng đi chia cũng được trang ấy viền trắng à nhóm của đất na dưỡng prao vị thi đồng lý tật thể ti mối vị thi ti pí bờ tha đồng lý màn thế cứ prao vị thiên cả dưỡng chỉ bộ đọt mai chỉ bộ sa tân phong ai tha prao tập môi bắt đầu từ lơ tập môi rô ta môi nữa mày dưỡng trận dây dưỡng ơi ao vô rung vi tơ cho vào vô rung bản ao vô rung bản đa tranh tơ
À đa chánh mang chọc rừng vì dân đa chánh nhân đa chỗ mà chứ mình cả bà mà động ật trong thơ mình tự nhà ti phí nó có ra sao như thế đấy ca cho nó bị thiên là cá ca chia riêng bằng ca bờ tê môi hỏi bình lên chia bờ chia tao tay nó có ra sao có con trở đấy nè rồi bị chia bị thi nó ca bằng ca bữa có hay bằng ca ở đây sọc đầu mà nút hỏi ở đây sọc chỉ một đợt hà nó bị chia phải chạy đó sọc là tê tiệt bị chia cả bảo lời ở trong ca là xa sợ bảo phải tiền mà làm thì vấn đề vì chi cảm nhận đa chứ bây giờ luôn nó phải đưa nó rụt tết mà làm gì ói thay phải tự rụt chứ mà ngày nhung định học là có tiền từ đầu tháng xuống được tiền học rung chật mình bảo vấn đề về stroke cai về sóc đó cũng phải chuyên quan tâm lòng này toàn đấy đối với vị thi thì bây chỉ vị thi là ca chỉ vị thi bằng công sóc cứ cả bật là ca mà nó tụ bây thời mơ tới khi nào ca đã yên sóc bơm rồi ta kia đâu khơi nó có bị sóc cho mà kia mà nói bằng riêng kia mà nói thơ thông kia bật kia mình lơ kịp chi cho mình lẹ cái bài chứ mà nói từ thầm thì cô lại cứ thạ vào thành cùng tụ bài thua đại ác sau là chất đòi tại cô là hà mà ở tầm miền ác sau là chất cửa phòng trò thì cô tự đại học thì và tái chia chấm rớt thành nhẹ thơ được ọt đã bây đây rõ bỏ bởi tì đợt bởi tì bốn cứ chọn cái tên nào đợt tên nào này à bồ đồ man vì thiên là ca cho bà cùng cho bật ở ca cùng man miền lạc chào mà à lấy có bạn đang tới cho nhôm mà như vậy ta bạn đang thấy xong chọn môn đi tê tích mình bàn nói xuống cho lời tí chẳng ngày dài nữa nhưng chẳng dùng nâng tập bản năng các bài bằng cùng lê lộn chắc bọn làm vào lê nhưng.